أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nangalimud tanu sa maya sa kapendua sa Sultan antu As-Sayyid Munib Usman, paludep ka den ya Allah sa kanu limu nin. Endu dikena sekanin bu ka langun den nu manga taw a minuna den sa lekami. Mangeni kami bun sa leka ya Allah. Di ka kemua su manga nyawa nami, ya tabia inampun ka tanan su kangalimangan nami. Allahumma amin. Upama bun ka nasabutan tanu i nami antu a namamatay i iganatan kani Sheikh Daud antu a minuli den. Da makatagal. Na san tanan sa Quran, lasar antu a si Sayyid Muhammad Sidi Jiwan, kani Daud antu Suratul Baqarah enggu Suratul Fajr. Linabit nu Allah i ipembatalu sa lekitanu, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Manga batalu, ikaisa, gilek. Gilek su taw. Maya ba sa nanggula sa dulaw a mikenan i kalayan, kabaguyan enggu kapegkatutung. Gilek. Ugaid na di pembuat su tiuba, dikena kadaruwakan u taw nu dalpa. Ikadua a batalu, al-ju', kanggutem. Ugaid na saguna na upama ka ilay tanu na di tanu gaid penggutem. Kagina nia i suled ku a nia si Datu Pang a masela a pakatabang sa panun antu i kaenggay sa lekitanu sa kapia su kuyag-kuyag endu di kaangga su kapedsimba tanu kanu Allah. Ugaid ya mapasa na aden antu mambuda ka samantala. Ikatelu a ipembatalu nu Allah, egkulang su tamuk. Aden antu su kalingan ka ginawa na ginawa ka di ka makua. Ikapat a ibatalu nu Allah na su nyawa, pagayun ka i matay nengka, kaluma nengka, wata nengka, pagali nengka. Ikalima, as-samarat, aden antu su manga bunga na kayu, udi na su ginawa na ginawa nengka a rizki a makua nengka di nengka makua, ugaid na amaika ya nin masugat i taw a mangimbenal, ya nin bun idtalu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katawan tanu i kapagkapatay a nia na da isa sa sekretary matay. Ya, manga benal i matay. Ugaid na amaika aden nia manga pegtundug, ya importante a kinasakit. Upama ka ilay ka i kapatay na da kapris na mauma. Ugaid, satiman a hadis i Abi Hurairah, Abu Antanwa. Aden sia ba kinaingatan nu Nabi a telu timan a manga taw. Kuman sa gay a mauli, da den kambrig-brig nin, ka di panaraka nu Allahu Ta'ala. Telu timan a. Ikaisa, ثلاثة لا يزكيهم ولا ينظر إليهم إلى يوم القيامة. Telu timan, tig nu Nabi, ikaisa, na di den a benal edtulikan, di den tapen nu Allah i entu ba a manga taw, aden pan siksa nin a sobra i kalikes nin. Ikadua, di sutin nu Allah, di limpiun nu Allah. Ikatelu, لا يكلمهم, di imbitiala nu Allah i nia ba a manga taw. Telu timan a, di ka imbitiala nu Allah, di ka nin pansutin, kabug ka su dusa-dusa. Ikatelu, di ka tulikan nu Allahu Ta'ala. Entu ba, abuan, ikaisa, siran su matua a kakiuga. Matua, kiuga bun. Ya sia matega. Ngintu su mamuda a kiuga, ngintu mapia? Mawag i nia bun. Ugaid na mas mawag intu i matua na kiuga, leken na kuangan su bagel nin ka mingkatua, ngintu ka su nasama a bagel nin na lu nin pupusalen sa kapikalipunget nu Allah Ta'ala. Ikadua, na mawag bun i matua a kakiuga ka maya da pegkatua nin, ya nin pakagataw a ilingan nu kangamudan, na lekanin antu a galebekan a kakalintang. Ikadua a di ren benal imbibian nu Allah sa gay a mauli, malikun kadzdzab, datu atawa kamal a pupusit a puti. Kamal. Malebput a kamal. Na mauma ratu sa maya manakura ku mengka usayan ku sa mapia. Usayan ku sa maya sa mapia, kamal, marakel i manakura sa ika problema. Ugaid a tig nu hadis. Malikun kadzdzab, kamal, datu a malebput. Ngintu ka mawag, ngintu sa ka mawag ka malebput, di mawag sia ka da kamal, mawag na nia bun, ugaid na takep i kadusan a kamal a malebput, enduken, seka na datu ka, apia ka bun makalebput, paligian ka na taw ka. Ugaid na da ren kaya nengka, paligian ka na taw pun a ngintu kalebutan ka pun i taw ka. Na mauma kaliyu sa ginawa. Ikatelu, ailun mustakbir. Su miskinan, su payag i kamamasian. Ngintu i mawag i kamamasia? Mawag. Mawag bun a kamamasia su taw a ren kagana nin, di ka magi tawag ka, miskinan ka, enduken ka, yawanan ka pan sa kamamasia su manga taw na mungka na Allah Ta'ala. Aren man a manga taw miskinan, da kagana nin, ya pan masanag sa ren kagana nin. Na naraka i nia. Satiman intu a hadis. Satiman intu a hadis. Manga taw a taliman nu Allahu Ta'ala i lalan na simba. Da taliman na simba. Sambayang, zakat, puasa, kadalika panadaka, di taliman nu Allah. Entu ba su manga taw a tinaburian su kagkakalimua, su manga taw a tinaburian su kapamagayun, su manga taw a tinaburian i kadsusud, namba a manga taw, taw man i sa gay a Matag mau sa mata nin su pahala nu sambayang, zakat, puasa, kaghaji, kapanadaka, ka da taliman nu Allah, enduken, kagina su kagkakalimua, ka ya nadtalu nu Nabi, hadis Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Nia nadtalu nu Nabi, "Ar-rahim mu'allaqatun bil arsh." Su kagkakalimua, nakakonek sa Aras. Fataqul, sa ya pedtalun nu manga limu, "Man wasalani wasalahullah." Entain i taw a pedsumpatan nin su kagkakalimua, pedsumpatan nu Allah su galebekan a mapia, sa iludep nin sa surga. "Wa man qata'ani qata'ahullah." Entain i taw a tabpuran nin su kagkakalimua, tabpuran nu Allahu Ta'ala mambu su langun na simba nin sa da taliman nu Allahu Ta'ala. Kapatay a nia na, ya langun tanu na mukit tanu sa kapatay. Da isa dua sa lekitanu. Aren i matay su manga nabi. Pakambigian si malakal maut. Ugaid na pira ginawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Binatya ni Sheikh Sabila. Ya manga ginawa nin na mukit tanu sa kapatay. Ya bu sia problema. Makadsendi ka sa timpu a kapagkua ka nu nyawa. Makadsendi ka. Kagina kadsendi a nia pati. Ka isa kadsendi ka, aren antu a pamasan ka. Da nengka pamasa ka kandua ka. Malubay na kadsendi ka. Makauli ka sa walay, ya ka pamasa. Malubay, malingali ka bu a makua ka. Ikadua a kapsendit, na kapsendit u taw a pedsakaratal maut. Nia ba a minatay na apia saki a mauna sakit tanakan. Kagina inabut saki na sakit sa laki, na amaika apia ku ren pakikilagan na da bantugan lun a mawag ka mapia tanan i bantugan. Ikadua a kinasakit sa laki, pagan-paganayan a kinilek ku lun na antu den ba i uli a kilek ku lun. Na ka saki ku nilek, na ka saki ku nakambitiala, ya ku bun a taw pagtatap ka su la ilaha illallah, ka da makatabang sa lekitanu ka di su Allah. Kinakupa ku nin pun, ka tig nin, entain i mangaped rengka, pidtalu ku su manga tagapeda ku a kinumakap, midsukran, tig u nakapedsukran, sa di pedsukran, ari di pan ka aren pun uras a kinapapagilaya ka pun Allah Ta'ala. Ped sa kinapagilaya, last a kinapagilaya. Na da problema, langun tanu matay. Katawan tanu, kapatay na makasendit su taw amaika pedsakaratal maut. Aren antu teka-teka ka ren, nampa maka mas mapasang na makasendit. Batia nu sa Suratul Munafiqun, last a ayat. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Nggastu nu, tig u Allah, su rizki nami sa lekanu, unan a di pan makauma su kapatay. Kagina amaika sakaratal maut su taw, fayaqulu rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, uman da gid bu, pakalendun ka pan i umul ku, apia bun magegem bu, fa asaddaq, ka ipanadaka ku ren su langun u tamuk ku, wa akun minas salihin, ka endu aku maaden kanu manga taw a mapia. Tamuk a taw belimuren, kalingayen, kadiagan a tamuk a di ren, penggastu nin su tamuk. Asal ka matum sa lekitanu su pitu a kakatalingoma. Na nia ba preg a kabinasa sa kakatalingoma tanu, politika. Tanda tig'in, politika na binasa sa kapapagari tanu. Aren antu na panilan-nilan nin, panilan-nilan nin. Di ka menem makadtalu, ka maitamuk i kuan i namba. Apia sekanin i ibelagit tanu. Ugaid na apia ibelagit tanu, ya importante na aren dalil ku sa Quran endu hadis. Enduken, langun na binatia na mamatiya su Quran. Quran, 114 ka surah. Ugaid na di mapakay atawa ka di makumplitu su surah na Quran a 114 ka surah, amaika iawan ka i satiman a surah. Iawan ka i satiman a surah, na upama ka ilen ta i Quran, da matuntu san a Suratu Khadijah. Inunta babay, kaluma nu Nabi. Da matuntu Suratu Aisyah. Inunta kaluma nu Nabi. Da matuntu Suratu Fatimah, wata nu Nabi. Da matuntu Suratu Asiya bintu Muzahim, a kaluma ni Firaun. Ya inidalem san sa Quran a babay, Suratu Maryam alaihassalam, satiman bu a surah i babay, ka si Maryam, amaika ilen tanu i timpu tu saguna, di makumplitu history na Maguindanao, ya tabia makaamung i sakataw a babay a kinamamal a mingobernor, mana su gobernor tanu a si Maryam, na nia ba, na mana bun Quran, di makumplitu i Quran, u di kena san si Maryam, di makumplitu i history na Maguindanao, ya tabia nakaamung su babay a si Maryam, na nia ba, upama ka ilen tanu, upama ka direkta su timpu tanu saguna, enggu ilen tanu i Quran, na ya ku sa lekitanu, mamagayun tanu ren, enduken, amaika ilen tanu i history kani Maryam, langun taman i pembedtu lun, ya muna katakiuga i pembedtu lun, ya muna kadawata i pembedtu lun, ugaid na ya kinakailan nu Allah, Maryam, da ka ren pedsumpat, ngin i sabap nin, ya marakel a ba nan a pendawai, manga taw a da bun sabut nin kanu agama tanu, agama Islam. Ka nia na di ka magupa a taw. U nakatabang, nakatabang ka. Seka menem a makatabang na patama ka, di ba ansin ka. Na di ka jadi di katalimbutan nan. Dua ka bu man a talimbutan ka bu. Ugaid na Kagina mategel i tulig. Nia menem i problema sa kamategel pan menem i manga taw a nia. Da pan umay i na tinabanan nin i kontra nin. Enduken, apia katawan nin bun i kontra nin na talian ka bedalpa. Ya nin di pedtalun na kena kun taga dalpa. Sa kamategel pan. Da pan umay i na nawa nin i. Sabap nia ba sa kapamagagawa sa kuamel. Kuamel. Amaika tamel bu man na mapia. Wera ya problema ba magagawa. Enduken, kagina kuamel. Apia su kawajib a marakel a taw na pegkuamel. Upama ka ilay tanu, na nia ba datu pia na nia. Na pipisi i taman a ginsan. Ka Barangay Rajah Buayan, entu ba i ginsan. Marble, pipisi lun.